KSYC Tiripiamai Hinpen, Pirangkiamai Ki Paponsi, Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma Lapen, Carbon Autonomous Council CM Dr. Liram Rong Hangpan, Kachurupo. Kidamtang wo signify koi arni survey padosi aron tingpen ki tharle po pualam kaningje aphuthak Pirangkiamai ki Paponsi, PGR Lapen VGR along aron ripen ki do atumaphan aron tingpen ki tharle japan siding ponpo puta Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma kaningje aphuthak ningkang sam angthek chipaklang ponsi KSYC tiripi amai hinpen kachuro lamthi chipaklang pon Bangsu Pirangkiamai ki phapona hut KSYC tiripi amai kongchunbang longsodaring leng dunmai phu elbardingti rapchunbang DB Singrong hang kongchunbang longbamona tumpen phapono Kaningje alama bangke itum ning arong piglo lapen dak Dr. Tuliram long hang karbeng long CM sahab alang li phantamen tuma churu piglo lapen alang li tum PGR VGR election di pu kachi jortina ken kam long tame kar bisden in council dum ke dolo nasi kebang jilangani tame kupisi government dum ke deng sarkar tum PGR VGR ka election je PGR VGR long lepen ke tharle angtama jo ke tharle ji sarkar tum ke tharle vek ji pu ken kam long ke ni tum dolo nasi ni tum jase met peda bangke sarkar tum labangson addition ke mane PGR VGR long len tum kachi song atum hanta kese bisodita ro lapen KSYC lapen chenglo kaprek podmoteron ke Japon KNYC kaksa lapen KBA lapen chilang na petasong karbeng long ara doan atum ahin bentamen tum chorolo dong mukak men semsing ti karbing long life